34. Create the reality. And all this energy started to swirl around me. That night, I got up. After 5 days in bed and sleep, I got up. Do czego buntowasz? A przejdźcie panie. Z drugiej strony.
Mamy rogaki palki. Tu no. Ale też tu mamy szample de no. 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 Ah, esto lo calla por mal. Do finału.